Lo pen mi khempeuh in a theih hi in ah, a patna le a tawpna hi in, ka thubulphuh pen patate sutuah kei ni ci hi sese. Patate sutuah kei ni. Pata sutuah na om uh hiam? Pata sutuah le hang innkuan a nuam dia? A kipumkhat thei dia? Kipumkhat thei lo ding hi. Absalom pen a pa thudot lo, midang khat thudot a hong neih takteh a innsung kisia hi. Tua mah bangin ah pata a sutuah pen Kha Siangtho lo in ah kha ni ni ci i phawk ding deih hang. Tua hi in ah, pawlawngte tawh i kilamdanna khat tuni in ah gen nuam hi hang. Pa hun, Tapa hun, Kha Siangtho hun. Thukham hun, hehpihna hun, Kha Siangtho hun cih danin hun khenna tawh kisai pawlkhat en suk nuam hi hang. Eden huan panin ah pan le hang. Piancil a lian 1 a neu 26, 27 sungah bang gen hiam cih leh, mihing bawlna thu na gen in ah, Pasian in ah eima lim le eima mel sunin mihing bawl ni ci. Ei cih ciangin ah a tam gen hi a, tua takah Tapa zong Kha Siangtho zong om hi ci. Tua ahih manin ah Pa hun lian bek Eden huan ah Pa hun i cih pen en hih thukham kizat hun sung teng. Singlamteh khit teh, Topa Jesu sathau kinilh khit teh singlamteh ciangah Tapa hun ci-in ah khen mikmek hi a. Tua hi lo ahihna a lak nuam hi a. Tua hi in ah Eden huan ah eima lim le eima mel sunin ah milim bawl ni ci-in ah milim hong bawl takpi in ah numei le pasal hong bawl hi ci. Tua hong bawl in ah Piancil a lian 2 a neu 15 ah Adam kiangah Eden huan pen ap hi ci, a kem dingin ah ap hi ci. Ap in ah amah kiang om ding hoihsa lo in ah amah tawh a omkhawm ding numei bawlsak hi a tom in ah. Tua bawlsak tak ciangin ah bang, a nih uh a lungnuam taka om in ah Pasian lim le mel a sun ngiat, Pasian a bang ngiat a a bawl ahih manin cinatna cih zong nei lo, dahna cih zong om lo, a mel zong hoih lo cih bang om lo, Pasian sun ngiat in ah a si thei lo dingin ah Pasian in a bawl na hi. Ahi zongin ah dawimangpa hong pai in ah i pi Eva hong khem a, hong khem tak ciangin ah bangci, singgah ne kei un a cih pen hong nekkhak tak ciangin ah siatna tawh hong kizom in, tua panin ah Pasian tawh hong kizom thei nawn lo. Tua tak ciang Pasian hong pai in ah Adam le Eva teng sam in, koi ah om na uh hiam? Ne kei un ka cih singgah ne kha na uh hiam? Ci-in ah hong zong, aw zol tak tawh hong zong hi. Hong zong in ah Adam in ah kei tawh om dinga nong piak numei nun singgah hong pia ka ne hi ci. Tua takteh Pasian in ah Eva kiang, numei aw, nang bangci gamtat na hi hiam? A bang dinga ne kei un ka cih singgah ne na hiam a cih leh, tua numei nun bangci, gulpi in hong khem a ci, gulpi ngawh hi. Gulpi ngawh ta, amah ahi kim lai. Gulpi in hong khem a ka ne kha hi. Tun ka cihna uh thei lo in guaktangin om Topa aw ci. Tua takteh Topa Pasian in, no, ka thumang lote na ut uh leh si un ci lo ahi ve. Maimang un zong ci lo ahi. Hehpih huai sa lo a, amau a guaktanga om huai cia theite tawh na kitun in ah, Pasian in tua muh takteh khasiat lua ahih ciangin tuuno mawhna nei lo tuuno maw, go in ah tua tuuvun la in ah Adam le Eva te silhsak hi ci. Tua tuuno in ah Jesu limcing hi ci. Tua tuuno a gawh tak ciangin ah a si luang in ah Adam le Eva ten tua a si luang a muh tak ciangin ah na sa mahmah uh hi ci. Feel mahmah uh hi ci. Hih mawh nei het lo tuuno a migi mahmah pen ei nupa tang dingah sihna thuak mawk, a sisan luang mawk ci-in ah na sa mahmah in ah a lungsim uh lawngkha mahmah hi ci. Tua tak ciangin ah hiah i phawk dingah hehpihna pen pawlkhat in singlamteh pan hong kipan hi ci hi a. Hehpihna singlamteh pan hi lo in ah Adam le Eva mawhna hong bawl a kipan Pasian hehpihna hong kipan hi ci hi a, hong kidawk hi. Hehpihna om khin hi ci tua takah hong kilangkhia tua a dih hi hang. Tua ciangin ah Pa hun ci-a i hih pen Israel-te thukham hun sung cin hi maw, thukham tawh i kalsuan hun sung cin hi. Tua pen Israel-te Mosi in a makaih laitakin ah Egypt gamah saltangin a om laitak un thukham cih zong thei nawn lo. Milim biak kumpite sungah om ahih manin Pasian thukham cih zong thei lo in ah a ut bang un ah om gawp in ne in dawn in om hi. Ahi zongin ah Mosi in ah Egypt gam pan Kanaan gam zuan dingah hong paikhiat tak ciang, paikhiatpih takteh Sinai mual hong tun tua takah Kanaan gam sung lut ding hi ta, Pasian mi ding hi ta ahih man tua Pasian i zia le tong pen Sinai mual panin ah thukham 10 suangpek nih tungah ama khutme tektek tawh at in ah Mosi tungah hong ap hi. Ci-in ah Paikhiatna lian 31 a neu 18 na en lecin tua takah kimu thei hi. Tua in ah tua takah hong piak tak ciangin ah mi pawlkhat ten thukham pen Sinai mual tung pan kipan hi ci hi. Tua ma-in thukham om lo hi ci leuleu ahi. Sinai mual pan thukham hong kipan. Tua thukham pen Pa hun sung hi in ah ci. Tua sung teng pen bang thukhamte khawng hiam cih leh Mosi thukhamte khawng zong a vek a kihel gawp maw. Judah-te gam thukhamte, cidamna thukham cihte a vek a kihel gawp tawh hong kawm khawm in ah, tua thukham pen koi ah hong beisak uh hiam cih leh, Lai Siangtho bang mun man uh hiam cih leh Roma lian 10 a neu 4 man in ah thukham khempeuh bei ta hi. Tua manin ah thukham kisam nawn lo uh, ut bangbang a om thei na upna leh cih tua kammal hong gingkhia na hi hi. Ahi zongin ah, i Topa Jesu hong kituiphum tak ciangin ah Kha Siangtho tawh hong kidimin hong omin Pasian thukhamte zuih ding ahihnate hong hilh toto, hong hilh toto hi. Topa Jesu kammal pawlkhat en lehang, singlamteh hun ma a kammalte en lehang, Johan a lian 10 a neu 30 ah, kei pen ka Pa tawh pumkhat ka hi hi ci. တစ်လုံးတစ်ဝတ်တည်း maw. ခမည်းတော်ဘုရားနဲ့ တစ်လုံးတစ်ဝတ်တည်း ဖြစ်သည် ci. Topa Jesu. Tua ciangin ah Hebru a lian 13 a neu 8 ah, zan ni tuni kikhel lo ci. A kikhel lo Pasian hi ci. Tua ciang Johan a lian 15 a neu 10 ah, ka Pa thukhamte ka zui a, ama itna sungah ka om hi. Tua mah bang kei thukhamte nong zui uh leh keima itna sungah na om ding uh hi ci. Tua ciangin ah Mate lian 5 neu 17 ah, thukham a phiat ding a pai hi ci nong um kei, a kicingsak ding hi ci. Tua ciangin ah Johan a lian 14 a neu 15, kei nong it uh leh ka thukhamte zui un ci-in ah Topa Jesu hun tak ciangin thukham zuih ding gengen a, ahi zongin ah singlamteh amah hong sih tak ciangin ah, den a i gen ahi Roma a lian 10 a neu 4 kiman in ah, tua takah bang ci hiam cih leh, upna a nei khempeuh Pasian tawh i kipawl theih nadingin Khrist in thukham a beisak hi, ci-in tua Lai Siangtho sungah na ki-at hi. Tua manin ah mi tampi takte in tua bulphuh in ah singlamteh ah thukham bei ta hi ci-in ah tua tawh singlamteh pen hehpihna hun hi ta. Thukham kisam nawn lo, Pau hun pen thukham hun cih danin ah gen uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah tua na ci lo. Singlamteh a bei thukham in bang hiam cih pen i tel ding kisam hi. Galati a lian 2 a neu 14 pan 17 na en le uh cin, tua takah Sabbath nite, khaden nite, thukhamte tawh note na buai kei un. Tuate in ah mailamah a hong piang ding limte hi lel hi ci, a lim hi ci. Tua in ah bangte hiam cih leh, pawi, tawlngak ni, Sabbath nite maw, Paisan pawi, Pentecost pawi, Pengkul Mut pawi, Siansuah pawi, Buk pawi cihte hi in ah, kum khat in ah Paisan pawi bang pen nih vei om hi. Tua ciangin ah Pentecost pawi pen khat vei, Pengkul Mut pawi khat vei, Siansuahna pawi khat vei, tua ciang Buk pawi nih vei om in, kum khat in ah hih pawi Sabbath pen sagih vei om hi. Tuate khempeuh pen in ah mailam a hong piang ding a lim hi lel hi ci-a i Topa kammal om bangin ah i tel ding kisam hi. Mi tampi takte in tua tel lo in ah, tua a lim le a taktak gawmkhawm ahih manin ah thukham kisam lo hong ci uh na hi hi. Korin masa lian 5 a neu 7 ah, note na siangtho theih nangun mawhna luite na paikhia un. Tua hileh silngo sawh loh an ne lom thak na hi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh i Paisan pawi hun hong tung ta a, eite Pasian tuuno ahi Khrist kigo khin zo ta hi. Tuunote, keelte, bawngtalte cih khawng, bawngte, tuate tawh hi lo in ah, eite Paisan pawi tuuno ahi Jesu Khazih hong kigo khin ta hi. Tua i gawhgawh tuute, keelte bang limcing hiam cih leh Jesu limcing ahi. I Topa Jesu limcing hi. A taktak tuuno pen singlamteh ah kikhai khin in, tuate khempeuh kisam nawn lo hi, ci-in ah hong gen hi. Tua a bei i cihte, hih tengah Roma a lian 10 a neu 4 ah pen in ah, a limte maw, Topa Jesu si ding ci-a limcing, gan gawh biakpiakna cihte, tuate pen singlamteh ah hong bei ta hi. Korin masa lian 11 a neu 25 pan 26 ah i et tak ciangin ah, Topa Jesu in ah, nekkhawm a nekna, a vaikhakna a gen thu mu thei hi hang. Nekkhawm a nek tak uh ciangin ah hai la hi ci. Hai sungah om lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Kei nong phawk nading un ah na dawn un ci. Pasian thuciamna thak hi ci. Sisan tawh kiciamsak Mosi Kanaan gam zuan in Israel-te a makaih lai-in ah, tuuno site, bawng site ko in tua sisan thei in ah, Topa hong cih bangbang ka zui ding uh hi ci-in ah kiciam uh hi ci, Paikhiatna sungah. Sisan tawh kiciam in ah tua thuciam zuih nadingin singlamteh mah i Topa Jesu sisan mah in tua thuciamna pen hong kipsak hi. Halleluiah. Sisan tawh kiciam, sisan mah tawh kipsak hi zaw ahi. Beisak hi lo hi. Ama sisan tektek tawh hong kipsak na hi. Tua pen i telkhialh khak ding lauhuai mahmah hi. Tua hi in ah, tena i gen Mosi thukham sunga omte pen mawhna i cih bang hiam cih i tel theih nadingin ah thukham banah a hong kipiak thu ahi ci. Galatia lian 3 a neu 19, khialhna cih bang ahi hiam cih i theih nadingin ah thuciamna banah a hong kipiak thu ahi hi. thukham banah hong kipiak thu. Maw, mawhna bang hiam cih i tel theih nading hong kipiak thu ahi ci. Singlamteh a bei thukham pen in ah Pasian thukham hi het lo in ah Mosi thukhamte na hi. Galati a lian 3 a neu 23 pan 26 i et tak ciangin ah tua thukham in ah Jesu Khazih kiang i tun theih nadingin ah eite hong cing dingin ah hong kha hi ci. Maw, singlamteh i tun nading ciang tua a limte i hih toto tua pen a genna hi. Mosi thukhamte. Maw, tua hi in ah, Pasian thukham hi lo in ah singlamteh phung hong tun to in, singlamteh a taktak tuuno hong kigawh takteh, Jesu hong kigawh takteh, tua a lim khempeuh bei in ah singlamteh panin ah i pian ngei Topa in hong pia kik hi ci. Tua i telsiam ding deih hi hang. Peter masa a lian 2 a neu 24 ah, eite mawhna thu ah misi bangin thuman thutak ah i nuntak nangin i mawhnate Topa in singlamteh ah kilhcipin ama liamma hangin mawhna khempeuh panin mawhmaina i ngah hi. Mawhna thu ah misi bang, mawhna khempeuh si ta, vui ta, singlamteh ah Pasian in kilhcip. Mithak nuntakna, Pasian deih nuntak zia bang i nuntak nadingin tua Topa in hong pia hi zaw hi. Cih tuni-in ah i telsiam ding deih mahmah hi hang. Singlamteh hong sihna pen in ah Eden huan a Adam le Eva a kibawl cil a mawh nei lo, Pasian lim le mel sun banga a bawl tua ngei pen singlamteh panin ah Topa Jesu in nang le kei hong pia kik hi pan hi. Mihing pianzia ding, mihing nuntakzia ding singlamteh khit tak ciangin kingah kik hi pan. Tua pen i telsiam ding thupi hi. Tua manin ah singlamteh ah Jesu si hi ci-a um a, a sa mite in thukham nuai-ah om nawn lo. Thukham pan suakta ta hi a. Bang hang hiam cih leh, ci le sa deihna khempeuh singlamteh ah kikilhcip ta hi. Kha Siangtho deihna pan nuntakna, Pasian zia neih nadingin ah Topa Jesu in hong tankhia na hi. Bang tawh genteh thei ding hiam cih leh, mi khat pen thongkia, thongkia in ah sum dollar 1000 tawh kitan ding hi ci-in ah, tua dollar 1000 tawh i tat khit ciangin ah amah zong bangmah paubanna om lo in hong suakta a, ahi zongin ama mawhna a tan hi lo hi a, i tel ding a. A mawh kik theih nading a 1000 a kipia hi lo. Tua mawhna pan suahtak nadingin ah 1000, dollar 1000 tawh tan hang a, amah hong suakta hi. Hong suahtak khit teh a mawh ngen mawh kik leh tua a kitatna pen a mawhna hi. Ama dingin ah kimang thei lo. Gamtat hoih nadingin a tankhia hi zaw hi a. Nuntakna hoih a nuntak theih nading a a kitankhia na hi zaw hi. Tua mah bangin ah eite pen singlamteh i Topa hong sihna hangin lungdam mahmah in ah sianthona mun tung kik ta, a ngei tung kik ta cih tua i kiphawk ding. Tua ahih manin ah, Peter masa a lian 2 a neu 25 bang gen hiam cih leh, tuu bangin ah a gammang i hi a ci. Ahi zongin note kha nuntakna hong cingin hong kempa a zui dingin a hong kiciahpih khin na hi uh hi ci. Maw, tun hong kiciahpih kik ta, Topa nuntakna bang nungta ding a, singlamteh khit takteh Jesu nung a zui ding a hong kiciahpih khin ta hi uh teh ci. Tua ahih manin ah Topa Jesu nung a zui dingin ah i Topa in ah nang le kei hong tatkhiat hi cih tua telkhial kei ni. Singlamteh khit tak ciangin ah zong en lehang thu-um mite nuntak zia. I Topa Jesu pen singlamteh ah hong kikhai, hong si, hong thokik. Hong thokik teh bang hong hih masa pen hiam? Nungzui 11te tawh hong kimu in ah hong sawl hi. Note leitung mun khempeuh ah vak kawikawi in ah lungdamna thu na tangko un. Mi khempeuh nungzui suaksak unla, Pa min, Tapa min tawh tui sungah na phum un. Note zuih ding a kong piak thukham khempeuh a zuih nading hilh un, ci-in ah a nunung penpen Topa Jesuh kammal hi. Singlamteh ah thukham teng beisak khin hi leh tua a zui ding, a hilh ding hong sawl kik nawn lo.